Arkadaşlar, şimdi de şortum bittikten sonra boks eldivenine başlayacağım. Boks eldivenini de kırmızı ipimden yapacağım. İlk olarak şu küçük parmak için bir parça yapacağım. Onu kestikten sonra yuvarlak genel hatlarını oluşturacağım ve orta kısımda bu parmakla birleştirip bir boks eldiveni oluşturacağız beraber. İlk olarak sihirli halkamı yaparak başlıyorum. Gördüğünüz gibi. Sabitliyorum sihirli halkamı. Ardından da 6 tane sık iğne yapacağım buraya. 1 2 3 4 5 6. sık iğnemi yapıyorum. Halkamı sabitliyorum. Sık iğneme batıp çıkartıp diğerinden de içinden çıkartıp sabitliyorum. İlk sıramı bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane zincir çekmiştim. Şimdi ikinci sıramdayım. İkinci sırada her bir sık iğneme çift sık iğne yapacağım. Yani artık ikinci sırada direkt 2 tane sık iğne elde etmiş olacağız. 4 oldu şu an. Sık iğneme 2 tane daha yapıyorum. 6. Her birine sık iğne yaparak sıramı da tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi 4, 6, 8, 10, 12 oldu. İlmeğime batıp kaydırma yöntemiyle içinden geçirip birleştiriyorum. Zincirimi çektim, sabitledim. Gördüğünüz gibi ikinci sıramda bu şekilde. Şimdi 3. sıradayım arkadaşlar. 3. sıramı ise bir tane sık iğne yapacağım. Üçüncü ilmeğimi ise çift sık iğne ile dolduruyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar. İkinci ilmeğim sık iğne. İkinci ilmeğim yine sık iğne. Üçüncü ilmeğim ise sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğe tekrar. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayacağım. Ve kaydırma yöntemiyle sabitleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu sırayı da tamamladım. Birleştirdim ve bir tane zincir çektim. Şimdi artık normalde şu şekilde her bir sık iğneye şu şekilde batıyordum, atıyorum. Ama şimdi artık öyle yapmayacağız. Arka lobdan devam edeceğim. Yani şuna batacağım, arkasındakine. Şu tepedeki V'leri görüyorsunuzdur umarım. Her bir V'nin arka tarafındakine. Şu şekilde. Arka lobdan ilerliyorum yani. Yine aynı şekilde lobdan ilerleyerekten sıramı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi. Lobdan sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar arka lobdan tamamladıktan sonra birleştirdim, yine her bir sıramda bir tane sık iğne yeniden eski gibi arka lobdan değil normal şekilde gördüğünüz gibi birer tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde 2 kez daha dolanacağım. Benim ilk dolanmam. Buraya gelip bağladıktan sonra tekrar bir tane daha sık iğne yapacağım. Gördüğünüz gibi sık iğnelerimi devam
devam ediyorum. Bu şekilde bir kez dolanacağım. İlkini bitirmek üzereyim. Sonra bir tane daha dolanacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 kez sık iğnemi doldurdum ben. Şimdi tekrar kaloptan yapacağım. Bu şekilde. Yani şöyle batmıyorum da beğenin arka kısımdakini alıyorum. Oraya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir tur atacağım. Bu sık iğneyi arka lobdan doldurduğum sık iğnenin ardından normal bir sık iğne daha gerçekleştireceğiz. Yani şu şekilde çift çift her tarafına bataraktan ilerleyeceğiz. Bir sırada. Arka sıradan sık iğne ile dolanıyorum şimdi. Ardından da sadece düz olarak bir sık iğne daha yapacağım. Şimdi arkadaşlar bir arka lobdan tamamladım. Arka lobdan tamamladıktan sonra bir üst sırada sık iğne normal bir şekilde dolandım. Zincirimi çektim. Şimdi ise 2 adet sık iğne yapacağım yine. 1 2 bir tane aşağıdaki sık iğnemi atlıyorum. Yanındakine hafif büzüyoruz yani. Tekrar 2 adet sık iğne yapıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Aynı şekilde bir tane sık iğne, boşluk, hemen sonraki sık iğnemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyorum. Sık iğne, sık iğne daha, ardından bir boşluk bırakıyorum. Sonraki sık iğneme batıyorum. Sık iğne, sık iğne, birleştirme yerindeyim zaten. Daha sonra kaydırma yöntemiyle birleştirip zincirimi çekiyorum. Bu şekilde bir tane daha yapacağız şimdi. Sıra sonundayım arkadaşlar. Sık iğnelerimi yapıyorum. Sık iğne daha. İlmeğimi batıyorum. Bunu da içinden geçiriyorum. Artık zincir. Burada ipimi kesiyorum. Bu ivmelikle parmağımızı yapmış olduk. Şimdi diğer tarafına geçebiliriz yapmaya. Şimdi yumruk kısmını yapacağız arkadaşlar beraber. Şimdi sihirli halkamla tekrardan başlıyorum. Zincirimi çektim. Sabitledim. 6 tane sık iğne yapacağım burada yine. Sabitleyeceğim kaydırma yöntemiyle. Birleştirdim kaydırma yöntemiyle arkadaşlar. Şimdi her bir sık iğneme 6 taneydi. İlk parmakta yaptığımız şekilde başlıyoruz. Sık iğneme çift sık iğne yapıyorum. Sonra diyorum, içinden geçiriyorum, bir zincir. Şimdi ise her bir sık iğneme birer tane sık iğne yapıyorum. 12 tane olacak yani yine.
bir sık iğneme birer sık iğne yaparak devam edeceğim. Dolandım arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabitledim ve bir zincirimi çektim. Şimdi yeni bir sıradayız. Burada ise 2 sık iğne yapacağım. 3. sıramı ise çift sık iğne yapacağım. Yani şu ilk ilmeğim bir sık iğne yaptım. İkinci ilmeğime bir tane daha sık iğne yaptım. Üçüncü ilmeğime geldiğimde ise buna çift sık iğne yapacağım. Şu birincisi ve ikincisi. Bu şekilde bir tur daha döneceğim. Sıramı da tamamladıktan sonra arkadaşlar pardon. Şimdi ise bu sırada arka lobdan ilerleyeceğiz. Her zamanki gibi. V'nin arka tarafındaki ipimizi alıyoruz yalnızca. Arka lobdan sıramızı tamamlayacağız bu şekilde. Arka lobdan bu sırayı da tamamladıktan sonra arkadaşlar yeni bir sıraya geçiyoruz. 3 adet sık iğne yapıyorum. Teferruatlı bir işlem. Ama sonucu gördüğünüzde rahatlayacaksınız. Mutlu olacaksınız. 3 tane sık iğne yapıyorum. Dördüncüye ise çift sık iğne yapacağım. Bu da bu şekilde dolanıyorum. 3 tane sık iğne. 3 tane sık iğne. Dördüncü ilmeğime ise çift sık iğne yapıyorum. Bu şekilde dolanalım burayı da. Sık iğne yapıp dördüncüyü çift sık iğne yaptım. Birleştirdim ve bir zincir çektim. Şimdi bu sırada tekrar arka lobdan ilerliyorum. Sırada bu şekilde dolanacağım. Ardından ikili trabzan yapacağız. Biraz daha hızlanacak işlemimiz. Arka lobdan V'lerin arkasından, normal trabzan değil, bir parçasını alarak dolanıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar arka lobu da tamamladıktan sonra bir zincir çekiyordum normalde birleştirdikten sonra. Burada 2 zincir çekiyorum ve bir trabzan yaparak dolanacağım bu kez. Gördüğünüz gibi bir ilmeğime bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramı da tamamlayacağım. İkili trabzanımı da yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birleştiriyorum, çıkartıyorum ve kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Ardından tekrardan hepsine ikili trabzan yapacağım. Bir farkı var. 10 tane ikili trabzan yapıp 11.'ye çift ikili trabzan yapacağım. Saymıyorum zincir olanı. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. şu ilmeğime çift trabzan yapıyorum. 1 ve ikincisi trabzan. Bu şekilde bunu da tamamlayacağım dolanarak da. Şimdi o kısmı da tamamladım arkadaşlar ve yeniden sabitledim. Zincir çekiyorum. Bu kez normal ikili trabzan yapmayacağım. Yine de yaptığım gibi arka lobdan ilerleyen bir ikili trabzan yapacağım. Şu şekilde. Diğer tarafından ilerliyorum yani. Yine birden almıyorum. Şu şekilde batmıyorum da V'nin dolanından batıyorum. Arka lobdan ikili trabzan yaparaktan sıramı da tamamlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da tamamladıktan sonra arkadaşlar 2 zincir çekiyorum. Şimdi doluyorum. Yine arka lobdan iğne yapmaya devam ediyorum. Bir sırada arka
alttan sık iğne yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sıranın sonuna kadar birleştirdim. Bağladım. Fakat zincir çekmiyorum. Artık diğer parmağımı getiriyorum. Parmağımla bağlayacağım. Son ipi görüyorsunuz burada zaten. Son kestiğim ipi getiriyorum. Onun içinden de geçirip bir zincir çekiyorum. Ve sık iğne ile artık şu kısmı buraya bağlayarak da buraya kadar dolanacağım. Sık iğne çekerek. Bu şekilde. Bak, böylelikle bağlanmış oluyor. Sık iğne ile şuradan geleceğim. Buradan bu şekilde dolanıp şu noktaya kadar yapacağım. Gördüğünüz gibi sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar. Sık iğnelerime devam ediyorum. Her bir ilmeğime bir sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Ardından parmaktan bir tane gelen sık iğnemi yapıyorum. Ardından burada dönüyorum artık. Bu şekilde parmağa dolaşmayacağım. Dönüyorum. Zincir çekiyorum. Şimdi ise buradan şu şekilde ilerleyeceğim. Fakat bir tane sık iğneyi yapacağım. Dördüncüsünü kesme işlemi yapacağım. Böyle göstereyim onu. Şu bir. 2 3 yaptıktan sonra başını dolamıyorum. Batıyorum, bir tane alıyorum. Yanındakine batıyorum, bir tane alıyorum. Sonra üçünü birden alıyorum. Tekrar yapıyorum şimdi. İlmeğime bir sık iğne. İkinci ilmeğime bir sık iğne. İkinci ilmeğime bir sık iğne. Sonra dolamadan başını bir tane batıyorum. Bir tane daha batıyorum. Sonra üçünü birlikte alıyorum. Bu şekilde şu kısma geliyorum. Burada bir tane daha parmaktan ilmek alıyorum ve tekrar dönüşümü yapıyorum. Yani parmağın şu kısmına hiçbir şekilde dokunmuyorum. Yani dolanmıyorum orayı. Tekrar sık iğne. Sık iğne daha. Üçüncü sık iğnemden sonra ilmeğime battım. Bir tane aldım. İkinci ilmeğime battım. Bir tane daha aldım. Üçünü bir çekiyorum. Yani bu şekilde keserekten şuraya kadar geleceğiz. Gördüğünüz gibi yine son kısımdayım arkadaşlar. Bir tane daha kesme yapıyorum. Bir tane battım. Bir tane daha battım. Bir kestim. Parmaktan bir tane ilmek aldım. Ben geçirdim. Yani parmağı bağlıyoruz artık. Zincirimi çektim. Dönüşümü yaptım. Aynı şekilde kesmeye devam ediyorum. Bir sık iğne. İkinci sık iğne. Üçüncü sık iğne. Dördüncüyü ise başını dolamadan girdim. Yine başını dolamıyorum. Yanındakine de batıyorum. Üçünü bir çekiyorum. Sık iğne. Bir tane de kesme yapacağız şimdi. Şu bir, iki, üçünü birden. Bu şekilde yine tekrar şu kısma kadar ilerliyoruz. Son kısma kadar geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Parmağıma bağlıyorum. Şimdi geçiriyorum. Zincirimi çektim, döndüm. Aynı işleme devam. Ta ki şuraya gelinceye kadar artık orada işlem bitiyor. Parmağı tamamen bağlamış olacağız. Şimdi tekrar sık iğne yapacağız. Bir tane bu şekilde dolanmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, yine tekrar sonuna kadar geldim. Parmağıma tekrardan batıyorum.
yapıyorum. Gördüğünüz gibi artık düzleşti. Ilmeği de aynı şekilde buradan geçiriyorum. 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Artık burada ikili trabzanlar yaparaktan parmağın boşta kalan o kısmı da dahil ikili trabzanlar yaparaktan devam edeceğiz. Şöyle dolanacağız yani ikili trabzanlar şeklinde. İlmeğimi atlamadan, artık ekleme yapmadan her bir sık iğneme trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 3 zincir çektik, görmüş olduğunuz gibi. 3 zincirin ardından ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde 3 kez dolanacağım. İkili trabzanlar şeklinde 3 kez daha dolanacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ikili trabzanlarımı tamamladım. 3 tane daha yaptım bahsettiğim gibi. Son olarak arka lobdan sık iğne yapıyorum. Son bir tane. Sonra ipimi keseceğim. Artık beyaz ipimle bağcık yaparak süs vereceğiz. Arka lobdan, normal sık iğne değil, arka lobdan sık iğnemizi yaparaktan tamamlayıp ipimizi keseceğiz. Düzlemesini yapmak için ise arkadaşlar uzunca bir zincir çekeceğim. Zincir çekeceğim burada. Şöyle bir zincir çektim göz kararı. Bakıyorum bu arada her yerim ip oldu. Sıkılaştırdıktan sonra bunları güzelce kısaltıyorum. Gördüğünüz gibi açıklarım hazır. Şu kısmına sanki bir ayakkabı bağcığı bağlarmış gibi içinden geçirerekten şekil vereceğim artık. Bunlar rahat, güzel, zevkli yerler artık. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde şuradan da geçireceğim. Bu şekilde süsleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağcıklarımı da geçirdim. Son olarak şunu buraya iğnemle, ipliğimle şundan kırmızı bir iplikle bu şekilde sabitleyeceğim. Ondan bir ondan geçirerekten olarak da boş durması için sabitleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi parmakları da diktim arkadaşlar ben. Eldivenlerim, boks eldivenlerim de hazır. Şortumu da tamamlamıştık beraber zaten. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca Hobi Dünyası sayfama abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Gelecek arkadaşlara kolaylıklar dilerim. İyi günler.